Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Amin. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Al-babus salisu bi kasri syahwatainil batni wal faraji. Bermula bab yang ketiga pada menyatakan memecahkan akan dua syahwat, perut dan syahwat faraj. Faraj itu adalah kemaluan. Apa hikmahnya Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan aturan dalam kehidupan kita atau yang disebut dengan syariat, yang mana syariat itu ada perintah, ada larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Syariat itu ada yang berkaitan dengan ibadah, ada yang berkaitan dengan muamalah. Untuk apa syariat itu dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Hikmahnya kada lain adalah litanzim bil ma'ashi, supaya kehidupan kita ini teratur. Syariat itu diadakan Allah sesuai apa yang ada di dalam diri kita. Di dalam diri kita ini ada 4 macam yang harus kita perhatikan. Bahkan yang 4 macam inilah yang berlaku dalam kehidupan kita. Yang pertama adalah akal. Yang pertama adalah akal. Yang kedua ada yang disebut dengan keinginan. Keinginan perut. Yang ketiga ada dalam diri kita ini kekuatan atau syahwat farjiyah, keinginan seksual, atau bahasa kita kebutuhan kemaluan. Yang keempat ada dalam diri kita ini yang disebut dengan emosional. Ialah kita punya akal, kita punya nafsu makan, punya kebutuhan perut, kita punya kebutuhan biologis yang disebut dengan keinginan nafsu seksual. Yang keempat, kita punya syahwat ghadabiyah, kita punya emosional. Manusia
yang beragama Islam atau agama diberikan oleh Allah kepada kita untuk mengatur ini. Mengatur ini. Artinya apa? Manusia silahkan aja memenuhi kebutuhan perutnya, makan, minum, dan sebagainya, tapi ada aturannya. Manusia silahkan aja untuk menyalurkan keinginan nafsu birahinya, tapi semuanya ada aturan. Manusia silahkan hendak marah, karena kadang-kadang manusia nang kada marah, tapi marahnya sesuai dengan aturan. Nah, manusia ada akal, ada berpikir sesuai dengan pikiran kita. Coba kita lihat yang pertama akal. Adalah kita berisi akal. Ada, masing-masing kita berisi akal. Namun akal kita berbeda dalam mencerna, memahami masalah. Pian setiap ikungan kada sama akalnya, tapi sama pada akal. Pokok akal itu adalah satu, menginginkan keuntungan. Iyalah, akal ini ingin beruntung. Nang gaya orang berjualan, orang nang berakal kan pasti hendak untung, kayak itu juga akal kita dalam kehidupan dunia ini berpikir kita hendak untung dalam hidup ini. Itu bakal nggak? Kita punya akal kita apa? Akal kita bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Kalau bujur-bujur berakal, pasti memilih nang baik. Kada mungkin memilih nang kada bagus. Ulun contohakan, pian kalau punya akal, mohon maaf, disurungi orang, walaupun mirip-mirip, ini gelang 100 gram. Gelang apa? Gelang emas. Ini gelang 100 gram, tapi apa? Tapi gelang biasa, imitasi. Kira-kira pian milih apa yuk? Jurang ambil manakah? Ambil apa? Emas, berarti pintar. Bakal kada? Bakal kalau. Ketika ini kita tawarkan lawan kekanakan, ini kada tahu akalnya, pastinya barang aja mau ambil. Ya kada? Nah, kita punya akal. Kita punya akal berpikir hidup ini kita hendak mengambil nang baik, kada hendak nang buruk. Hidup akal kita ini hendak selamat. Kada hendak selamat orang berakal. Iyalah. Nah, kita hendak selamat dalam kehidupan dan seterusnya. Lalu kebutuhan akal ini kita berpikir lagi, disandingkan dengan iman. Kenapa? Satu, hidup kita hendak beruntung. Dua, hidup hendak selamat. Hidup hendak apa bahasanya, nang baik. Karena itulah akal. Namun iman, Allah menyuruh kita beriman. Beriman apa? Beriman lawan Allah dan yang lainnya, termasuk beriman dengan yang gaib, beriman dengan hari kiamat, beriman dengan surga dan neraka itu ada. Kita percayalah bahwa nikmat kubur, azab kubur itu ada, percayalah. Percaya. Kita percaya itu karena akal kita kah? Karena iman kita kah? Karena hati kita kah? Karena iman. Karena kita percaya lawan Allah, kita percaya dengan Rasulullah. Rasulullah menyampaikan lawan kita bahwa kita ini pacangan mati, masuk ke dalam alam barzah, alam kubur. Maka kubur itu hanya dua, bisa raudhatun min riyadil jannah, bisa jadi nikmat kebun surga, bisa jadi hufratun min hufarin niran. Akal kita kawalah mencerna.
kawalah mencerna azab kubur, nikmat kubur kada kawa. Kenapa? Karena akal kita hanya berpikir orang masuk ke dalam kubur, orangnya dijarat dengan kain kafan, kemudian dibuat dalam pati tebala, dibuat ke dalam lubang, ditutup lawan tanah apabila kawa berdiri. Ya kada? Apabila kawa berdiri, akal kita nih dohlo. Nah, tapi kada akal. Ini adalah iman. Iman, kita percaya bahwa alam barzah itu ada, kemudian di alam barzah, alam kubur itu ada nikmat kubur, ada azab kubur. Lalu akal kita berpikir, apakah kita ingin nikmat di dalam kubur, apakah ingin siksa di dalam kubur? Maka akal kita berpikir, aku hendak nyaman, hendak nikmat di alam kubur. Ialah iman. Ke akhirat, kaina hari kiamat, awak kita ini dibangkit oleh Allah. Akal kita kada kau mencerna. Umput akal kita dahulu nih. Kenapa? Karena jasad kita nang terbujur di alam di lubang kubur itu hancur. Tertinggal tulang belulang. Nabi mengatakan manusia dibangkit itu di mana dia dikubur, disitulah dibangkit. Nang kayak apa? Lamun tulangnya aja berdiri, kayak apa? Akal kita berpikir, rasa kada mungkin deh. Iyalah. Coba pian, ini tulang ayam aja nah, tulang ayam. Teknologi napa nang kawa mengembalikan ini jadi ayam Bang. Ada nang kawa mengembalikan ayam nang kita makan hancur nih, hancur dagingnya dimakan tinggal tulang belulang, adalah kawa lagi membolikakan jadi ayam. Akal kita kawalah menerima dengan teknologi apapun kada kawa jadi ayam lagi. Ya kalau ingat akal kita begitu. Makanya banyak orang nang kada percaya bahwa manusia ini pacang dibangkit dari alam kubur. Kada. Dan ini mulai dahulu, dan ini pun pernah berkecamuk dalam pemikiran Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim sendiri pernah berkecamuk dalam pemikiran berdibangkit juga kah ini hancur ini. Sampai Nabi Ibrahim minta bukti akan lawan Allah. Karena rasanya akal ini kada kawa mencerna. Akal kada kawa mencerna. Kada kawa nerima. Orang nang hancur tinggal belulang jadi beikungan bebuat pula. Kayak apa? Nabi Ibrahim minta lawan Allah, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Tuhan, lihatakan bang lawan ulun nang kaya apa pian tu menghidupakan manusia nang hancur nih. Ujar Allah, awalam tu'min, ikam kada percaya kah wahai Ibrahim? Hah? Ini Nabi Ibrahim nih. Kada percaya kah? Ujar Nabi Ibrahim, percaya. Cuma lihat inna qalbi, supaya hati ulun ini mantap. Lamun ini na berkecamuk ada mantap lagi nah. Lalu dibuktikan Allah. Ujar Allah Ta'ala, khudz arba'atan minat tahir Ibrahim, ambil 4 tikung binatang, jenis binatang nang bisa terbang, ayam, itik, burung merpati lawan burung gagak.
4 cancang dicancang, hancur kada dicancang, jadi akan satu, jadi satu ulang ini, jadi satu. Lalu ujar Allah Ta'ala, Ibrahim pisah-pisah nang 4 nang jadi satu ini 4 tuyuk. Ini dituyuk di sini, ini di gunung bang jauh ke nang parak bang di gunung. Lalu Allah berfirman, Qul yuhyil izama wa hiya rahmim. Tulang belulang, hiduplah engkau. Allah, nyaman aja Allah. Allah Maha Kuasa. Allah nama adakan, Allah nama hancur, Allah nama ulah pulang. Napa depian terabang, tulang ni terabang, ni terabang, ni terabang. Akhirnya napa? Jadi ayam kungkung, kirnan. Ini ayam jagau tadi. Jadi, yalah akal kita kadang cerna, tapi begitu melihat percaya. Napa? Percaya annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah Maha Kuasa. Nah, karena kita beriman, percaya bahwa kiamat itu terjadi, hari akhirat itu ada, surga dan neraka itu juga kita percaya, lalu akal kita berpikir, aku hendak surga kah hendak neraka kah? Ya kalau? Namun orang yang berpikir sehat pastilah hendak selamat, pastilah hendak surga. Lalu oleh Allah Ta'ala diberilah kebutuhan akal. Namun akal menanggi itu ini nah caranya napa? Ibadah. Ayo beribadah. Jadi kita ini beribadah, ini nang sembahyang, puasa apa, itu kebutuhan rohaniyah kita, kebutuhan akal kita, karena akal kita ini hendak beruntung. Kalau hendak beruntung hidup, ayo beribadah kepada Allah. Kalau hendak beruntung hidup, ayo taati Allah, jauhi larangan Allah. Kalau hidup ini hendak nikmat di dunia, selamat di alam kubur, hendak masuk surga, ayo takwa lawan Allah. Yaitu mentaati, melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Nah ya kita beribadah. Ya kalau ya kita beribadah nih, kita beribadah ini untuk kebutuhan rohaniyah dan akal kita. Karena memang akal kita berpikir kita hendak untung, kita hendak selamat, kita hendak nyaman dunia dan akhirat. Nah, yang kita beribadah tuh, lalu beribadah. Ayo tapi kan kita nih hidup di dunia juga. Hidup dunia kita butuh perut lah. Perut kita ini kan membutuhkan. Makanya tadi syahwat batn, keinginan perut. Iyalah, keinginan perut kada. Coba pian kada makan. Iyalah, beisukanan menagih udah krok, karena menagih adanya. Mengaruruk sudah beisukan nagihnya. Kenapa? Memang perut kita ini membutuhkan makanan. Dilaranglah oleh Allah kada. Karena memang itu kebutuhan manusia. Siapapun yang bernama manusia, sekalipun Nabi dan Rasul, tetap makan. Kada mau, kada makan. Nabi Muhammad, Rasulullah makanlah. Makan. Nabi Adam, makan. Namun, Allah mengatur, jangan asal makan. Jangan asal isi parut. Jangan aku aja rasa mengganjal parut aja. Ini kebutuhan. Oh jangan gitu. Salah. Allah mengatur lawan para nabi dan rasul untuk memenuhi kebutuhan makan itu oleh Allah. Satu, kulu min thayyibati ma
razaqnakum, ujar Allah, kulu minat thayyibati halalan thayyiba. Dua hal, bila inya hendak makan itu dua hal yang diperhatikan. Satu, kehalalannya, halal kada, silahkan, kita ada dilarang Allah makan. Yang kedua, kenyamanannya. Arti kenyamanan ini gizi asupannya tuh cukup. Asupannya tuh cukup. Artinya vitaminnya, mineralnya dan sebagainya itu cukup. Makanya di Quran, makanlah nang halal, nang nyaman-nyaman, tapi jangan berlebihan. Namun ketika kita hendak makan nang halal apa, pasti kita bercari kada? Bercari kalau bercari, maka diatur oleh Allah babnya, bab muamalah, bab berusaha. Ada nang berdagang, ada nang bertani. Itu untuk kenapa? Memenuhi kebutuhan perut. Allah mempersilahkan, silahkan orang mencari hagen makan nih, tapi ngatakan gawiannya pun nang halal, jangan nang haram gawian. Kehendakan nyaman makan, gawian mah anak akan duit, nan kayak apa? Ke pengajian tolak terus, tapi duit di anak akan. Kadang nang bibinian je bana banyak duit. Duit banyak. Nang kayak apa jer duit banyak. Nah, bilanya mau hutangi orang 1 juta, bayar 1.250.000. Kan gitu. Bila inya 10 juta, berarti berapa tuh? 2.500.000 bayar. Siapa aja tiap bulan. Nah, 10 juta, tapi kenalah setiap bulan 2.500.000 bayar anunya, bunganya, kuitannya digunakan, makanya banyak teh. Nikah ada sedikit nang gaya ini gawian, padahal orangnya dilihat ke majelis ta'lim terus, padahal orangnya dilihat ke masjid aja terus. Nah ini nang bian lah dalam satu kitab ngarannya Thaharatul Qulub, Imam Sabit Al-Bunani zaman bahari, karena Sabit Bunani ini muridnya Anas bin Malik, sahabat Nabi. Suatu hari berjalan, yang kita ini berjalan sana, ini berjalan ke pasar, taliwati kubur. Lalu kenapa dibukakan Allah Ta'ala nih telinga, mendengar orang merintih tersiksa di alam kubur. Ujar sidin, nampak banget di telinga anak kesakitan. Ya Allah, jin siapa nih? Bawani, jahanya bahasa kita nih bawani, beparak kayaknya beparak mencari didekati di mana suara nang tersiksa tadi. Akhirnya beparak bahalus, beparak, plak. Oh ini jiwa nah, ninya kuburnya nah. Ya Allah, ini kuburnya. Cuma kebetulan karena di Jazirah Arab, kada di Indonesia, jaka di Indonesia, apalagi di kampung kita langsung ketahuan. Kenapa? Kita ada ngarannya. Bila inya baturnya bulat, belincup, lelakian tuh persis kayak ampun lelakian. Bila inya gipih, berarti bibinian tuh. Ditambahi ngarannya. Ketahuan kalau ketahuan nama si Fulan bin Supulan umur sekian meninggal tanggal sekian. Nah, tahu kada? Lamun di sini Imam Sabit Al-Bunani kada di sini hidup. Jazirah Arab. Jazirah Arab kada ada bebatur gitu, batu wara di andakna. Paksa metakun.
Paksa betakon, ngiau orang plak. Ini kubur siapa? Ada apa? Garang pian. Kada betakon jesi, ini kubur siapa? Kubur si Fulan. Kubur si Fulan. Oh ya kah, ikam tahulah jesi den rumahnya inggih tahu sejarah hidupnya bang ulun tapi tahu tuh sejarah hidupnya tuh nang kayak apa. Ada ikam nang tahu orang nang kawa menunjukkan lawan aku sejarah hidup orang ini inggih tahu mun ulun kada tahu tunjukkan orang nih kiau apa niyalah iya aku betakon ini orang nih kayak apa garang hidupnya. Orang balik betakon ada apa gerangan. Sebelum aku menjelaskan tolong sampaikan dulu orang ini hidup kayak apa. Karena masyarakat dan orang yang melihat ini baik disambet innahu mulazimun lil masjid wa mulazimun lis shalawatil khamsi jama'atan. Ini orang ke masjid terus sembahyang berjamaah terus. Apa kurangnya? Amalisin aneh sedih. Orang yang selalu ke masjid, selalu sembahyang berjamaah, tapi sidin jelas telinga sidin ini tersiksa. Nang lain pang ikam tahulah kelakuannya. Kada tahu pang. Akhirnya pian dicari, dapat orang nang tahu. Tahu ini tahu ni napa? Inggih ulun tahu ulun tahu sidin orangnya selalu ke masjid, selalu berjamaah, tetapi di balik itu sidin adalah penghisap darah manusia. Itu bahasanya. Bahasa Indonesia lintah darat. Bahasa lain rentiner. Bahasa kita tukang anak akan duit. Nah iya nang di kampung tuh gawian tuh mau tangi duit bayar. Mun orang ber-20 coba pian. Ini ulun 100 juta bisi duit. Seikong minjam 10 juta, tapi bila sebulan bayar saya 1.200.000 umpamanya berarti 2 juta. Lamun 100 juta 10 hekong lah. Berapa sebulan? Berapa sebulan? 20 juta, modal 200 juta, pegawai gen kalah, kada bacarian kada sarana ke pasar, pantas saya ke masjid kawa terus. Ainya kada binggut pang kada mau ikuti cangkol, pahamlah. Kada baculumut lucak. Kada buka toko, kada data paloh, nampak terima setoran. Sebulan 20 juta, Mbak IP. Anaknya kuitannya diguringakan meja. Ayo, biar. Oh ya kah sidin. Lamun ga itu jasidin nalah ketahui oleh kalian. Aku betakun ini aku mendengar inya ini tersiksa di alam kubur ini. Berarti ini karena dia berbuat rintiner. Ma'anakakan duit. Na'udzubillah min zalik. Jangan akun biar. Sama. Kada ada lagi bang jero hutangan ngalihai wah ini. Makanya orang bila berhutang bayar. Wah ini bila berhutang ditagih bemamai. Kan orang mau hutang ini bujur-bujur pulang nih orang bila mau hutang bujur-bujur bayar kada mun dimamai orang ada dapat napa-napa. Mana mau hutangi, mana dimamai, ada lagi yang mengaduakan umat dikaduakan ke polisi, mana mau hutanginya.
Akhirnya apa? Akhir olah diri kita juga orang gak ada percaya lagi mau hutangi. Lalu berhutang nang anak. Nang bila orang ma anak akan duit, ini ada bisi anak buah nang jagao. Biasa kayak itu bahasa orang ini penagihnya, nah digaji penagih ini 2 juta sebulan nagih ini tuh ada bapak juga. Dua nih. Dia nang berhutang duit ba anak. Hutang ba anak. Iya dah. Kita riba juga. Bahasa agama riba itu nang ma'anuni riba, nang ini riba. Lalu ujar Rasulullah, ala'anallahu akilar riba wa mukilahu wa syahidahu. Allah mengutuk perbuatan riba, Allah mengutuk pelaku riba, Allah mengutuk orang yang memberi makani anak bini orang lain dengan harta riba. Allah mengutuk tukang tulisnya, Allah mengutuk saksinya. Dan wajar aku nak makan bang juga, silahkan makan. Allah kada malang, tapi caranya cari nang halal. Ada aja berdagang kau aja. Ya kalau jadi ini kau aja, banyak aja. Wa ardullah wasi'ah, bumi Allah Ta'ala luas saja. Jangan nang haram dijual. Nah ayo, makanya dipikir diatur bab muamalah, bab berdagang. Berdagang, bertani, berumah, berkebun, itu gawian-gawian nang oleh Rasulullah dipuji. Kalau beabdalan pian nangaran gawian nih, mohon maaf Rasulullah ditanya, ya Rasulullah abdalul ma ayyul kasbi abdal. Ya Rasulullah, usaha apa nang paling bagus? Nang paling bagus kita nih berusaha apa? Ujar Rasulullah, az-ziraah, bertani. Kada uho pian bertani itu, bakabun tuh kada uho, bertani ya Nabi. Kenapa yuk? Risikonya kada banyak, kada dinapa-napa menipu orang kada. Bertani itu asa bujur-bujur aja. Pohmaan seorang nang digawi, jangan menyasar ke pohmaan orang. Apa jawaban? Muninya lah, coba kita nih bohoma. Paung kita, popok kita nokar bujur, ya kada. Kemudian anunya bertanam menanjang seorang, kada ada anu seorang, ngatam seorang, adalah tak kait lawan orang. Kada. Nah kaculi, pian beulah pangarannya, nokar popok berhutang. Beto kada bayar. Beto malacak, menanjang, mengambil upah, berhutang juga. Tamakan paluh tukang tanjang. Nah, ini salah gitu. Ya. Lalu ujar Nabi, ujar sahabat pulang, ya Rasulullah, ayyul kasbi afdal. Nah, apalagi usaha nang bagus, ujar Nabi, al-ka'a, pekerjaan tangan, keterampilan. Napa menjahit, bagus. Napa nang keterampilan tangan dah, itu bagus. Ya Rasulullah, apalagi nang afdal. Nang afdal itu ujar Rasulullah, tijarah, berdagang. Jadi ada aturan turunan usaha. Nang paling minta maaf lah, ulun desambat anak ulun masuk pang juga ada bapak iya gawian nang paling di dalam pandangan hukum fikih, tapi kada haram kada halal, cuma tak pada nang lain doh, nampak alumal pegawai Kenapa yuk? Karena orang jadi pegawai itu
Ini alhamdulillah nih ulun pian syukur banget nih. Nah kada tahu kita mulai 2004 seterusnya tuh kada tahu. Nang weh ini pian ya Allah, kada berduitan orang jadi kerja pegawai. Lamun tahun nang silam be pian ada harapan. Ada harapan. Mulai awal begawi pakai sugok kayak apa coba pikirkan pian. Kena begawinya pulang korupsi waktu, korupsi apa, kena pulang banyak berdusta, pulang begawi, macam-macam, udah macam-macam. Nama nanang jadi pegawai, apalagi jadi pejabat, pasti mengalami ulun sedikit banyaknya tahu, karena banyak kawan. Oh kayak ini kah julun dunianya. Nah, laporan dikira bujur padahal ulah benar laporannya kayak ini ya kada kuai tapi kada seberataan kada maksud ulun peluang nang kayak itu tuh ada ketika kita jadi pegawai dihindari hal-hal nang kayak itu. Bila hendak aman, kenapa? Bahuma. Bahuma lagi kenapa? Kan ada masalah lawan orang bahuma. Kan ada terkait lawan orang itu nang paling. Cuma weh ini orang kulir. Makanya ini nang rajin ulun pandirakan lawan pejabat. Dan alhamdulillah pian bujur kena. Ini program pemerintah sudah diulah bendungan oleh Jokowi, di mana-mana diulah bendungan supaya napa? Supaya orang bahuma ini jalan bagus. Kenapa? Karena nurut ulun orang bila bahuma lamun sakali hak setahun kada pajang jadi duit. Pajang jadi duit. Julun lamun inya hendak meningkatkan kehidupan masyarakat, galakakan pertanian, paling kada masyarakat itu kawa bahuma setahun 3 kali. Ulun ke Banyuwangi pian, beberapa malam di sana. Kebetulan di rumah orang nih ulun kada betapa nu bandir kayaknya bahuma. Kada terlihat benih kada apa ujar ulun saapa setahun bahuma. Bahumanya saapa berapa kali setahun. Bahuma waktu itu kalau kada salah antara 3 hektar lawan 4 hektar. Ya, ulun takone berapa kali setahun? 4 kali. 4 kali setahun. Inya menyemai terus. Ini menyemai, nah langsung mengatam langsung aja menyemai berdahulu. Oh my Allah, 4 kali setahun julun gak ada benihnya kelihatan dijual di pahumaan. Kada ada dibawa bulik dijual berataan. Kada lah berduit coba pikirkan. Mun ulun menghitung-hitung mohon maaf pian. Bujur ulun gina ko na yang gawi. Tapi mun setahun sekali ini kayak penggawi dah. Bulik modal bener ya. Ya kalau 3 tahun pian napa yuk nah asal bahumaknya jangan kurang dari 20 borongan. Lamun bahumak 5 borongan gede apa-apa 20 sampai sejakat kalau lamun seborongan tuh kita anggap 8 aja paling 8 ngelola anggap 8 siam. Ya kalau siam 8 seborongan dah. Namun 20 borongan 160 ya kada. Sampai zakatnya nah sejakat artinya apa? Panen pertama
ini hagan dimakan tahan setahunan. Cukuplah. Tahunan cukup, kalau sampuk tahun cukup 20 burungan itu bakindai. Bahuma berikutnya hagan walanjaan, jorang bahari hagan belanja ini han nyaman kalau hagan belanja aja ini. Kenapa? Ai baras ada hagan nukar iwak belanja aja lagi. Bahuma berikutnya hagan nabung berduit lah. Asal 3 kali setahun. Selama setahun sekali aja, jangan harap meningkat kehidupan petani. Nang kayak itu gitu, Pang. Makanya umanya jir buhuma parah jir ada hendak mayu kayak itu aja. Tapi lamun berapa jir buhuma 20 borongan. Setahun 3 kali lambil aja jadi laki jadi duit tuh jir lakas saja menerima. Ya kalau lakas aja nerima, kawa dihitung sudah. Pahamianlah. Nah ini nang alhamdulillah sekarang ini dapat perhatian pemerintah, di mana-mana presiden kita Jokowi membangun bendungan. Termasuk kita di rantau. Kita ini anak dibangun bendungan di atas sandakan. Lain bendungan nang regulasinya lain. Ini kada hagan nang kita ini kada hagan nang buma lain, ini hagan parkiran banyu bener Maanya menampung banyu dulu supaya jangan banjir, kena dibuka pulang. Kada nang hagan lain bendungan hagan maalirakan buma lain. Kita bendungan ini ngaran jagin bendungan regulasi. Kada hagan nang bendungan hagan buhuma lain, hagan tampungan banyu aja supaya jangan banjir. Kena bila sudah surut buka pulang, keluar pulang, inya kena tampung pulang buka pulang. Ada apa ya? Paling kau mandian setumbat itik. Nah kita hendak punya bendungan berpuluh-puluh tahun kada jadi nang dibirayang. Kenapa? Wallahu alam. Wallahu alam. Itu tergantung pemerintah daerahnya mau kada mikirakan. Mau kada mikirakan. Maka kita ini bertani aja kalau banyak, kalau boom aja. Nah, terus dah itu kebutuhan perut, silahkan mencari. Kemudian kita ada kebutuhan biologis. Anda kayak kawin juga, lakian gak binian kan kayak kawin juga karena punya kebutuhan, silahkan. Nah ini nang dibahas, kita bahas nih masalah keinginan parut lawan masalah keinginan kebutuhan seksual. Kayak apa supaya jangan banget nih jangan tersalah kita dalam dua hal ini. Nah ini nang dibahas. Bermula bab yang ketiga pada menyatakan memecahkan dua syahwat. Arti memecah itu jangan terlalu kuat. Syahwat parut lawan syahwat paraj. Parut itu maluan. Kata Al-Imamul Ghazali. Imam Ghazali rahimahullah, i'lam anna man sya'a jami'il afati syahwatul batni wa minha tatasya'abu syahwatul farji wa minha usiba Adamu alaihi salam wa biha ukhrija minal jannati wahiyya allati la tantahi birrajuli ila ayat lubad dunya wa yarghaba fiha. Kata Imam Ghazali, ketahui olehmu
bahwasanya orang nang baka hendak kemenangan di dalam dunia dan di dalam akhirat. Ya kita hendak bahagia dunia dan akhirat, kita hendak beruntung dunia akhirat, kita hendak selamat dunia akhirat. Tiap hari berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Hari-hari, tapi itu kan ada jenang sarik. Nyata aja sarik. Orang umrah dulu lagi bini dua, dibawa kedua-duanya, seikong jamilah, seikong hasanah. Bilanya tawab doanya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina azaban. Maka banyak banget nih tuh. Rabbana atina fid dunya hasanah merangut nang anum jamilah. Ara menapak nanum aur jumi aur hasanah hadarus jernih. Apabila Rabbana atina fid dunya jamilah. Baca cok. Hati-hati juga. Ada yang sarik. Kita hendak beruntung dunia akhirat, hendak selamat dunia akhirat, hendak bahagia dunia akhirat. Maka ujar Imam Ghazali, ketahui bahwa tempat kejadian kebinasaan itu bagi syahwat perut yang sangat gemar kepada makan. Ingat, sumber nang kada bagus itu ternyata dari kebutuhan parut. Gara-gara parut ya. Gara-gara parut ya. Orang banyak tersiksa di alam kubur, di akhirat gara-gara parut. Mana apa jar? Ulun kisah, biar ingat kisahnya aja. Lawasan kan. Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri pian ahlinya sidin ke alam barzah, melihat orang di alam kubur. Ya Allah, seikong ditakuni napa tersiksa. Ikam kenapa? Gara-garanya parut. Napa? Bakal lahir barang sanak gara-gara warisan. Warisan ya gara-gara ujung-ujungnya agen pemakan mempahumaan nang diwarisakan. Nah, gara-gara parut. Seikong gara-gara parut. Seikong jadi maling napa? Gara-gara parut. Seikong ya Allah. Napa ya? Kada kurang 300 sikung ditamui sidin. Sabarataan tersiksa di alam kubur masalah rejeki aja. Ada masalah rejeki aja. Nah disinilah yang harus kita pahami. Sekarang ini kita butuh tawakal. Orang sekarang ini banyak celaka, banyak apa? Gara-gara rezeki aja. Bila gara-gara rezeki itu keparut ya ujungnya tuh. Ujungnya gara-gara parut ya. Kenapa yuk? Karena kadada tawakal lawan Allah. Coba tawakal lawan Allah. Zaman sekarang nang harus kita pegang bujur-bujur adalah Allah. Bertawakal lawan Allah. Urusan apa? Urusan rezeki. Pegang Allah, jangan berpegang lawan manusia. Artinya manusia, aku biar kada diberi manusia kah kada Bapak Juha. Allah Ta'ala sugih ja. Kalau kena nih 2024 orang pemilihan anggota DPR, pemilihan bupati, pemilihan wali kota, camat apa, nah iya jar kehitung seikung 100 sogok pian haram. Tamakan haram pian, sia-sia pian ngaji. Sia-sia ngaji. Lamun nang haram ini tak masuk ke dalam perut, ya Allah, dah kada kawala kita. Nah, ini maksud tawakal lawan Allah aja. Pegang Allah. Disinilah sekarang kelemahan umat Islam. Karena kada kuat tawakal. Urusannya apa? Urusan parut. Pada parut ini kadang kali kadanya sadisi ranayam. Ya kalau ranayam, masalahnya kita ini keinginan hendak nyaman, itu bener deh.
Nyaman apa? Nyaman liwat tenggorokan. Nyeliwat di sini aja ngaleh. Coba napa bedanya bana baras karondukuh larang ngaloleh lawan nyata beda aja. Mangunya berbeda. Ya kalau harumnya lain, di kerongkongannya lain. Itu bener ya, kanyangnya sama lah. Sama. Hasilnya bang, taharat lagi kok. Buktinya iwak mematuk terus. Itu aja kita nih dalam konyahan lawan tenggorokan itu tuh bener ya. Lalu kada cukup lah, ini tawakal aja. Nah iya, nang harus kita nih kuat mengamalkan waqiah nih kada kawa akhir zaman ini nih. Urusannya urusan rezeki ini bang, namu ulah mauk. Ulah mauk. Nah ini kita jelaskan bahasa. Kita teruskan, yakni sangat gemar kepada makan dan daripadanya bercabang syahwat faraj ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala alam bissawab. Ingat situ aja dulu. Silakan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Ada pertanyaan di muka. Ada kereta sebelah kanan. Ada pertanyaan. Paham ya kah? Paham ya kalau? Paham. Nggak ada paham juga makan no. Harinya kemungkinan barut kelaparan itu. Adakah pertanyaan di belakang? Ada lagi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من هذه نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Tolong mati ya kan.